Bienvenido a este espacio de liberación y descanso emocional. Suscríbete para seguir recibiendo meditaciones profundas de Ho'oponopono que te ayuden a sanar emociones, elevar tu energía y encontrar paz interior. Y si deseas profundizar aún más en este proceso de limpieza y transformación interior, en la descripción encontrarás el ebook Ho'oponopono, vuelve a ti a través del perdón, el amor y la limpieza interior. Una guía espiritual creada para ayudarte a sanar desde adentro. Si has estado cargando tristeza, estrés, preocupaciones o emociones que ya no quieres seguir sosteniendo, quédate, porque hoy no necesitas controlar todo. Hoy puedes soltar. Respira profundo, inhala lentamente, exhala y permite que esta energía comience a liberar el peso que llevas dentro. Comenzamos. Cierra suavemente tus ojos. Imagina una habitación tranquila. En el centro hay una bañera llena de agua. El agua representa todas las emociones que has acumulado: preocupaciones, cansancio, miedo, culpa, tristeza. Todo está ahí, y mientras observas en silencio, te das cuenta de algo. Ya no necesitas seguir reteniéndolo todo. Frente a ti aparece lentamente un tapón luminoso. Lo observas. Respiras profundamente y suavemente tiras del tapón. El agua comienza a vaciarse lentamente y junto con ella también comienzan a irse las preocupaciones, las emociones pesadas, los pensamientos dolorosos. Todo empieza a salir. Todo comienza a liberarse. Tu pecho se siente más ligero, tu respiración más suave, tu energía comienza a descansar. Respira, siente el alivio, siente cómo ya no necesitas cargar tanto. Y cuando estés listo, comenzamos la limpieza. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón, tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón, tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento, perdóname, gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón, tiro del tapón. Tiro del tapón.
Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse.
Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento.
perdóname, gracias, te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento, perdóname, gracias,
Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo.
Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía.
Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname.
Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo.
Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas.
Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón.
Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón.
Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo.
Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir.
Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón.
Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Comienzo a soltar el peso emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Las emociones atrapadas comienzan a liberarse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi energía se vuelve más ligera. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero el pasado. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Ya no necesito sostener tanto. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La tristeza pierde fuerza. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo comienza a fluir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Suelto emociones acumuladas. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi mente comienza a descansar. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy liberando tensión emocional. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Puedo respirar con tranquilidad. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Acepto dejar ir. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La calma llena mi interior. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo se siente más liviano. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Mi corazón comienza a relajarse. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me libero profundamente. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Todo lo que pesa comienza a irse. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. La paz regresa a mí. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Tiro del tapón. Estoy entrando en una nueva energía. Respira lentamente. Siente cómo tu interior comenzó a vaciarse de aquello que ya no necesitabas. No todo debe quedarse contigo. Algunas emociones necesitan irse. Algunos dolores necesitan liberarse. Y hoy, comenzaste a soltar. Si deseas seguir profundizando en este camino de sanación, abundancia y limpieza interior, recuerda que en la descripción encontrarás el ebook Ho'oponopono, Vuelve a ti. Permanece en esta sensación. Tiro del tapón.